Ka meurumpok ruang mita rezeki, na modal, na keuseumpatan. Nyoe nikmat, nikmat. Tapi hati-hati. Ngon nyan reuloh. Dudoe. Ka lalong mita rezeki. Tuwoe tujuan. Tujuan tamita rezeki mangat ék tapeubuet ibadat. Mangat ék tamita iéleumé. Ngon rezeki nyan han meurumpok ibadat, han meurumpok mita iéleumé. Mangkon peunyakét. Pane mungken nyoe han udeb lam donya nyoe, tanyoe na makan minum, payah makan minum, adak tajak u meuseujid dan ibadat, ka peureulée makan minum, maka ka peureulée tamita rezeki. Dudoe ka hana piôh-piôh mita rezeki. Uroe malam mita rezeki. Man, pakon hana jak u meuseujid, halangan. Gaya hana jak beuet, halangan. Pakon hana buet ibadat, halangan. Hase, sibuk. Hanjeuet keu bala nyan. Bala. Meunyoe tapakèk ngon kacamata iman, bahwa dunia nyoe konek keu di u akhirat. Man kheun ureuëng, keu sukses jih, bèk na sukses. Pemasukan per hari di noe memang usaha jih sukses. Nyoe soe kheun? Keu ureuëng na tinggai keu maté. Sabab santeut dua nyang peugah sukses ngon ureuëng jih, santeut lumbôi. Siulée lam harta saja-saja. Jeuet barô sukses apabila jih jeuet keu nikmat nyang mendukung nikmat nyang laén, mendukung tujuan akhir. Sehingga pakon keu jeuet rhot meunan? Karena hana sabar dan syukur di dalam nikmat harta. Bersyukur han sanggup, bersabar han sanggup. Tanyoe kan watée na harta na godaan kan? Godaan ilée mubazir. Allah geupeurintah bersyukur. Bersyukur geuyue infak bak kebaikan. Itanyoe tabzir bak kon kebaikan. Malah kikir untuk kebaikan. Akhir jih peue? Harta nyan menjadi dosa. Jeuet keu keu nikmat, jeuet keu bala. Di saat han ék takelola lagée rumoh syariat. Lam syariat geuyue geutanyoe peumurah. Han geubi kikir. Han geubi tabzir. Kriet bék, buhak pih bék. Geuyue murah dan hemat. Peue makna hemat? Jangan buang-buang harta pada yang tidak bermanfaat. Peue makna peumurah? Akan gampang tainfak harta nyang bak bermanfaat. Meunyoe bak bermanfaat, ubena tatem. Meunyoe bak hana bermanfaat, saboh rupiah kriet. Nyan ka beutôi, han tatem. Nyan tanda kheun hemat. Hemat makna jih hana pakai bak nyang hana manfaat. Bak nyang tabzir. Murah makna jih gampang, mudah tapeubuet kepada yang bermanfaat. Makna tabzir akan pakai nyang bak hana manfaat. Makna taktir, kikir, han tatem bak nyang bermanfaat. Peu kheueh watée na harta sanggup komit deungon murah dan hemat? Atau watée na harta terjebak kepada kikir atau tabzir? Berbahaya. Tanyoe mandum. Hai. Inan butuh iéleumé lom bak kelola harta. Untuk tateupeue nyoe tabzir ngon kon tabzir, kan butuh iéleumé cit. Hai iéleumé syariat. Beda peugah ini butuh. Antara kepentingan ngon kebutuhan, han tatu'oh beda meunyoe hana rumusan syariat. Untuk tateupeue nyan kebutuhan atau keinginan, hanya sekedar keinginan, nyan payah timang ngon syariat di dalam bersyukur, mensyukuri harta. Artinya peugah peue? Ya, harta itu nikmat, tapi salah-salah jih jeuet keu racun. Nyan meunyoe meunan, meunyoe na han ék tasyukuri, dalam arti tapakai lagée geuyue lé Allah, nyan jeuet keu bala, maka lebih baik miskin. Hana dosa salah kelola harta teuh. Jadi kan watée nikmat kadang bala. Jadi keuneuk leubuet sebuah nikmat tergantung jih baru beutôi-beutôi nikmat, sangat tergantung berada di tangan siapa. Meunyoe salah-salah, nyan jeuet keu laknat. Meunan keu peue laén. Rumoh tangga keu nyan cit. Nikmat. Na pasangan. Nyang inong na pasangan suami, nyang suami na pasangan istri. Hék di keudeh tamita, watée hana item susah di keudeh. Peue watée ka item, ka nyoe raya. Dudoe ka jeuet ngon seueup. Ya, dia, ya, meunyoe hai tasaba, ka keumah teuh inan. Ya kan? Ituntut nyoe, ituntut jih, nyoe beureukeun. Tarekat tateumé lah peutamat. Dudoe pandai dah. Pat lom na mita péng, pat lom na mita péng, kabeh lom keu. Tuntutan nyoe, tuntutan jih macam-macam tu. Keuneuk le buet. Teuh keu seumeujid dua tu. Ha, ibadat-ibadat tinggai. Tapi na seubalek jih, ngon nyan tanyoe jeuet keu nikmat, terpelihara diri, óh lheueh nyan melakukan kebaikan itu infak, nyan keu kebaikan cit. Taberamal, óh lheueh nyan melahirkan aneuk-aneuk nyang saleh, nyang dudoe jih jibantu tanyoe u akhirat, nyan ka beutôi nikmat. Tapi nyoe kan jeuet keu musoh, penghalang perjalanan tanyoe u syurga, malah geutanyoe berbalik arah keu neuraka gara-gara mengelola keluarga yang salah. Walaupun itu nikmat. Nyan watée lagée nyan gak udeb sidroe mantong. Ya, gak udeb sidroe mantong. Ya, dak, nyoe watée nyoe keu nyang meunoe keu neuraka aju-aju nyoe gara-gara meunoe. Nyan ya, wéh ju keudeh. Jadi, hinan ka deuh gambaran bahwa selain iman dan akhlak, nyan hanjeuet bagah-bagah taponih nyan nikmat. Salah-salah jih bala. Ha, bala. Salah-salah jih jebakan. Bék risih, hana nikmat pendukung. Nyang risih tanyoe nyang berbahaya, meunyoe iman hana. Nyoe peureulée kaya, kaya nyang gét, kaya iman, kaya akhlak. Meunyoe peureulée nikmat, nikmat nyang paling sempurna, iman dan akhlak. Nyang laén hana teuntée. Dua mata jih, dua sisi. Boleh jeuet keu nikmat, boleh jeuet keu laknat atau bala. Walaupun jih takheun ubat, tetapi boleh jadi, jadi racun meunyoe salah pajoh.